шул мәгъдәмле ергә сау каялар аша үрелеп кояш карай. Уның карашында гашыйк елмаюы сагыла. Сибаемдың йөрәк кагышы булып, ирәндектән йыр-моң агыла. Башкорт йыры, Урал тауның каяларын арбап, Йыһандарды иңләр йыр бит ул. Тәү тарихка кайтып йөрәктәрдә, кайтамаздай яңгырар моң бит ул. Мәңгелек моң, буын дәверләрде ялгар, агыла лайгырым, агыла. Халкын тарихын һөйлә, айкап үтеп, Сибай өстәрендә кагына. Башкорттың йыры, аһәңлелә, дөньялыкты үзенә хайдырган. Тарих һөйләр көйө, шаң өнлелә, үткәндәре йырга каелган. Hay, ney күрдем, моңға батқан ер әсәнең, илаганын мин күрдем, йырлағанын мин күрдем. Килен хаклар батырдардың, hay, яу кайтарганын күрдем. Батырдың башкорт булганын, барын йырга алганын, барыһын да мин күрдем. Hay, ил күрдем, ил өстендә йыр күрдем, ил хаклаган батырдарды, данлагандарын күрдем. Ирәндек моңдарында йырлағандарын күрдем. 1812 Ватан һугышы батырларын, данлагандарын күрдем. Һай, зурлагандарын күрдем.
9-нчы башкорт полкы иң беренчеләрдән булып Парижга барып инде. Поздравляю вас с великой победой! Полководец Башкиров Касим Мырдашев! Служим Отечеству, ваше высокоблагородие, генерал-фельдмаршал Михаил Илларионович! Ведь недаром французы величали вас Амур-дю-Нор, северными Амурами. Ваша стрела останется на века на куполе ратуши в городе Веймар. Да будет так, ваше благородие! Ну что ж, любезные мои башкирцы, молодцы! Прощайте! Прощайте, князь! Урал бөркеттәре, Төньяк Амурлары, Уралга, бош йортка кайтабыз!
Hayırlı kez kaderli konaklar. Dostlar, кирсе ошық екі күнді қолалықта шаулап гүрлеп екі ұлы байрам өтті. Дорогие друзья, в эти дни в нашем городе прошли два мероприятия крупного республиканского масштаба. Это 11-й межрегиональный конкурс исполнителей башкирской песни «Ирендык Моңдары-2012» и первый республиканский фестиваль спорта «Ирендык Батыры», посвященный 200-летию победы над французскими завоевателями и году благополучия детства и укрепления семейных ценностей в Республике Башкортостан. На 11-м межрегиональном конкурсе исполнителей башкирской народной песни «Ирендык Моңдары-2012» участвовало 76 человек. Исполнители башкирской народной песни приехали из 20 регионов республики и 3 регионов страны. А на первом республиканском фестивале спорта «Ирендык Батыры» участвовали 64 батыра из 12 районов и городов республики. Қалабыз екі күн қонақ кирмеге көгірләне. Жыр бәйгеһендә, батырдар бәйгеһендә катнашучылар, тамашачылар, қонақтар бар халықтың игътибар үлегендә булды. Ниһаят, бәйгеләр тамам. Һәм бүгенге тантанала егемселәргә абруйлы бүләктәр тапшырыласак. А теперь на сцену приглашаем главу администрации городского округа город Сибай Халида Хамзовича Сулейманова и наших дорогих гостей. Заместителя министра культуры Республики Башкортостан Раниса Раисовича Алтанбаева. Заместителя министра молодежной политики и спорта Республики Башкортостан Руслана Ринатовича Гизатуллина. Просим вас подняться на нашу сцену. Хөрмәтле кунактарды каршы алайык. Сибай халкы. Hörmetli Sibайдар һәм кала кунактары. Бүген Сибайда олы йыйын, йыр һәм моң милли спорт байрамы. Берничә сәгать элек Арыслан Мөбарәков исемендәге Башкорт дәүләт драма театрында башкорт җырларын башкаручыларның 11-нче төбәк-ара Ирендык Моңдары конкурсын ябу, җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы үтте. Майданды биләп торган ошо автомашинаның ияһе билдәле булды. Шулай ук кала стадионында Ирендык Батыры Республика спорт фестивале тамамланды. Бир бирмәгән, мәргән аткан, еңел атлетика буенча ярышта иңгән 2 батырга аргамактар көтә. Был сагы 2 байрам 1812 елда Ватан һугышының 200 еллыгына арнала. Халкыбыз яугирдә, йырсыла булган һәм шуны кыланыслы, был сыйфатларын бүгенге көнгә тиклем югалтмаган. Уважаемые сибайцы и гости города, я рад приветствовать вас на заключительном концерте и церемонии награждения победителей и лауреатов 11-го межрегионального конкурса исполнителей башкирской песни «Ирендык Моңдары» и первого республиканского фестиваля спорта «Ирендык Батыры». «Ирендык Моңдары» давно уже стал большим культурным событием республики. Его знают также далеко за пределами Башкортостана. Это замечательный песенный праздник, объединяющий людей всех возрастов и национальностей, способствующий их духовному обогащению и сохранению своей самобытности. Он возвращает нас к историческим корням, народным традициям и обычаям. Уверен, что и фестиваль спорта «Ирендык Батыры» со временем станет таким же узнаваемым, популярным праздником спорта в масштабе всей республики. Я от своего имени, от имени всех сибайцев поздравляю победителей и призеров конкурса и фестиваля спорта. Ваша победа – это успех ваших наставников, результат общей работы всех, кто приложил свой труд, душевные силы для раскрытия и развития вашего таланта. Прошедший конкурс и фестиваль были приурочены к 200-летию Отечественной войны 1812 года. Таких героических дат в истории нашего народа было немало. Спутниками воина Башкира в походах были Курай и популярные в народе песни, которые прошли испытания временем, не забытые сейчас.
Позвольте еще раз поздравить всех участников конкурса «Ирандык Муңдары», фестиваля спорта «Ирандык Батыры», победителей, имена которых прозвучат через считанные минуты, и пожелать им новых творческих высот и достижений в спорте. Пусть сегодняшние ваши успехи станут путевкой на большую сцену, высокое искусство, большой спорт. Бүгінгі байрам истәлекле хатира булып, күңелгә Аллаһ килдар хакланыр дип ышанам. Барыгызга уңыштар, имен тормыш насип булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Благодарю за внимание. Рәхмәт, Халихан Хамзович. Хәзер һүзне Ранис Раисовичка бирәбез. Хәерле кич, хөрмәтле сибайдар, сакырылган кунактар, достар, тугандар, конкурста катнашучылар, хөрмәтле безнең жюри агзалары. Рөхсәт итегез, Башкортстан Республикасының Мәдәният министрлыгы исеменнән һеҙҙе ошо күркәм, матур байрамда мына Сибайдың Үҙәк мәйданында шыгрым тулы кешеле булган халык мына байрам итә. Бүген ысынлап та Сибай ҡалаһында ҙур ваҡиға, ҙур байрам, ике бәйге үтә. Һәм әйтергә кәрәк, ысынлап та безнең Сибай, безнең Урал аръягының баш ҡалаһы һәм киләсәктә лә ошо матур традицияларын Алла бирһә дауам итһен. Һәм Башҡорт халыҡ йырҙарының башҡарыусыларҙың 11-нсе төбәк ара Ирандык Муңдары 2012-нең конкурсында катнашыусыларға сәләмләп, аларға яңы үрҙәр теләп, киләсәктә лә безнең башҡарыусылар тағы ла яңы үрҙәргә алышһындар. Һәм Сибайдар һеҙгә ысын күңелдән байрам менән. Добрый вечер, уважаемые сибайцы и гости города. Разрешите мне от имени Министерства культуры Республики Башкортостан вас поприветствовать на 11-м межрегиональном конкурсе фестиваля башкирской народной песни «Ирандык Муңдары 2012». Действительно, город Сибай стал столицей башкирской народной песни, именно народной песни. Вот эти 3 дня в Сибае большой был конкурс. И я думаю, что все сибайцы будут сегодня праздновать этот праздник. Байрам менән. Байрамыбыз мәбрәк булсын Сибайда. Рәхмәт, хөрмәтле Ранис Раис улы. Руслан Ринатович, слово вам. Хәйрле кич, хәйрле Сибайзар. Байрам менән. Дорогие друзья, сегодня в вашем городе прошли 2 великолепных республиканских мероприятия. Одно культурное и одно спортивное. Сегодня на спортивном мероприятии батыры показывали свою силу, ловкость и точность. И мы их сегодня, естественно, наградим ценными призами. Хочется батырам пожелать успехов и в дальнейшем спортивных мероприятиях, фестивалю спортивному процветания, а Сибаю стать не только столицей Зауралья и культуры башкирской, но и столицей башкирского спорта. Байрам менән. Спасибо большое. Рәхмәт, хөрмәтле кунактар. Үзегезнең урындарыгызды алуыгызды һорайбыз. Алкышлап, хөрмәтле кунактарны урындарына алатайык, кадерле сибайлылар. Hörmətli dostlar, iki bəygi boyunsala yığmaqlar yaxıldı. Həm bugünkü maydanda yengəvsizlər isimi iğlan itiləsək. Шулай итеп, Башкорт халык йырын башкаручыларның 11-нче Ирандык Муңдары 2012 төбәк ара бәйгеһендә 3-нче урынды якланылар. Балалар конкурсында Мараканова Гөлсия, Сибай ҡалаһы, Лилия Исмәғилова, Өфө районы, Гөлдәрия Ҡаһарманова, Сибай, Нәркәс Ишкилдина, Хайбулла районы, Айбулат Ымырдақов, Белорет районы. Үҙешмәкәр йырсылар араһында Ирназар Хәсәнов, Сибай, Илмира Әхтәмова, Бөрйән, Иглин районынан Фим Туҡымбәтов. Профессионал йырсылар араһында Гөлсинә Ҡудашева, Сибай, һәм Рәфис Сиросин, Сибай ҡалаһынан. 3-нче урын яулаусыларҙы тәбрикләп үтәйек. Ирандык Батыры 1-нче Республика спорт фестивале әле генә тамамланды һәм еңүчеләрне котлауды майданда үткәрергә дигән карарга килдек. Шулай итеп,
спорт фестивалында 3-нче урынды яуланалар. Өфе қаласынан Вадим Түлкібаев. Стәрлетамақ қаласынан Айгиз Зайнетдинов. Шулай ук еңешләрде алкышлап каршылайык. Котлайбыз һеҙҙе. Призы победителям вручает заместитель министра молодежной политики и спорта Республики Башкортостан Руслан Ринатович Гизатуллин. Рәхим итегез, хөрмәтле Руслан Ринат улы. Уважаемые сибайцы и гости города, аплодисменты! Афарин Ирандек батырдары. С победой вас! Шулай ук Башкорт халык ярым башкарусылыгының 11-нче Ирандек моңдары 2012 Төбәкара йыр бәйгесендә 2-нче урынды яуланылар. 16 яшькә хәтленгеләр Илнар Халитов, Сибай калаһы, Салават Бәхтиев, Өфе калаһы, Исмәгил Халисов, Әбьялил районы. Икенче урынды яулаучы Үлешмә карьерсылар арасындагы бәйгечләребез Зилия Бәхтиева, Өфе калаһы, Әлфия Мурзабаев, Янсур. Профессиональ йырчылар арасында икенче урынга лайык булды Учалынан Гөлсия Хилажева. Сүй алкыштар менән алкышлайык достар. Ирандек батыры 1-нче республика спорт фестивалында 2-нче урынды яуланалар. Стәрлетамақтан Дмитрий Иванов. Сибайдан Илнур Итанбаев. Еңешләргә бүләкте Руслан Ринат улы Гизатуллин тапшыра. Руслан Ринатович. Без гафу үтенәбез, Руслан Ринатович, рәхим итегез. Тагын бер тапкыр сәхнәбез түренә. С победой вас! Поздравляем! Башкорт халык йырчыларының 11-нче Ирандек моңдары Төбәкара бәйгесенең балалар конкурсында 1-нче урынды яуланылар. 16 яшькә тиклемге бәйгесләр Фәрваз Кудуев, Баймак районы, Газиз Юлдашев, Әбьялил районы. Профессионал йырчылар арасында Өфе калаһынан Рәдиф Зарипов һәм шулай ук Өфе калаһынан Салават Мухаммедяров. Котлайбыз һеҙҙе, еңесләр. Дорогие друзья, теперь с большим удовольствием и восхищением объявляем победителя первого республиканского фестиваля спорта Ирандек батыры. Итак, абсолютными чемпионами первого республиканского фестиваля спорта Ирандек батыры стали в группе от 16 до 18 лет Даян Гумеров, Баймак. От 19 лет и старше Айдар Байчурин, город Сибай. Поздравляем победителей! Руслан Ринатович и Халид Хамзович, просим вас вручить призы победителям. Ирандекским батырам вручаются башкирские скакуны. Администрация города Сибай выражает огромную благодарность главе муниципального района Баймакский район Ильшату Хамитовичу Сидикову за активную поддержку и всемирную помощь в подготовке первого республиканского фестиваля спорта Ирандек батыры. Бұрынғы Башқұрт елі бойынша
батырларды тай бүләк менән олылайбыз. Біздің тайдар сәхнә артына алып кетілсін ки, шунсама халықты көріп, тайдар да хатта қуанышып, хикіріше баштанылар. Hürmetli dostlar, қалабызда башқұрт халық ерін башқарусылардан 11-сі ирендік мұңдары Төбәк Арабайгын өткеріп келеу мотор йолаға еленген инде. Халқыбыздың рухи құмартқаларын ешетусе, hem ештерге тапшыра келеусе бұл бәйге ихтирамға, hürmetке лайық. Әхәдір ұлы кинәнес менен абруйлы бәйгілі ең алдыңғылыққа сыққан бәйгісіні иғлан итәсәк бір. Башқұрт халық ерін башқарусылардан 11-сі ирендік мұңдары 2012 төбәк ара ер бәйгісінде гран-при яулаған бәйгісіге вәғәдә ителгәнсе, қалабыздың башқұрт бақыры яуапылығы сикләнген ойшмағы тарафынан хәстерләнген еңел машина бүләк ителә. Уважаемые горожане, гости, настал торжественный момент нашего песенного праздника. Гран-при победителю межрегионального конкурса «Ирендек Моңдары» учредило общество с ограниченной ответственностью «Башкирская медь». И это легковой автомобиль ВАЗ-2107. Еңісіге бүләк машина асқысын қала округы Сибай қала хакимияты башлығы Халид Хамзаулы Сүлейменов, Башқұрт Бақыры Асық акционердар емгияты генерал директоры Сергей Николаевич Джиченко тапшыра. Халид Хамзович, Сергей Николаевич, просим вас на сцену. Шулай итеп, Башқұрт халық ерін башқарусылардың 11-сі Ирендек Моңдары 2012 Төбәк ара ер бәйгесінде гран-прины Зәлия Хөббетдинова яуланы Сибай қалаһы. Алқышлайбыз, қадірлі Сибай! Сибай халқы! Обладательница гран-при межрегионального конкурса «Ирендек Моңдары» 2012. Залия Хубутдинова. Солистка Сибайской государственной филармонии. Сергей Николаевич. Қадірлі достар, hürmetli Сибайлар, әйдәге тоғылатын қабат еңісілерді алқышлап өтейік. Бұлардың тұрмыштағы хуңға еңу болмағынан яңнан-яңы бейікліктер, оңыштар оларға. Аплодисменты, дорогие друзья, нашим победителям! Қадірлі достар, Башқұрт халық ерін башқарусылардың 11-сі Ирендек Моңдары 2012 Төбәк ара бәйгеһе еңүсеһенең тамашасыларға қаршы йыр бүләге бар. Рәхим итеп тыңлайык, достар. Башқұрт халық ері Ғәбибек Насыр. Қадірлі Сибайдар, алқышла. Ирендек Моңдары еңүсеһе Зәлия Нурлы.
Ирандек мұндары 2012 башқұрт халық йырларын башқарушылар бәйгесінде гран-при яулаусы Зәлия Хубетдинова. Құтлы болсын машинаң, Зәлия. Обладательница гран-при 11-го межрегионального конкурса исполнителей башкирской песни Зәлия Хубетдинова. Зәлия, твой автомобиль ждет тебя. Уважаемые зрители, уважаемые горожане, гости, аплодисментами поддержим победителя нашего конкурса. Құтлайбыз, Зәлия. Дүрттәрәмәсең құтлы болсын. Уңыштар міне. Ижади үріндер. Обладательница гран-при Зәлия Хубетдинова. Проводим аплодисментами победительницу, уважаемые горожане и гости нашего города. Автомобиль поехал. Ижади үрдерді уңыштар міне, Зәлия. Қадірлі Сибай халқы, қадірлі достар, қазір еңушілерді һәм бүгінгі байрамға тамаша қылушыларды Рәсейдің һәм Башқұртстандың халық артисткаһы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Флюра Килдиярова құтлай. Қаршы алайық, Флюра Килдиярова. Халқымыздың йыр алиһәһе Флюра Килдиярова. Қадірлі Сибайлылар, әйдәгіз біздің гран-при Зәлия Нурлыны құтлайық бір. Оңа бүйік ижат бейкіліктерін тілейік, итәлік хаулық тілейік. Һәм Сибай, һәм Башқұрт біздің сәнғатын, нурлахын, йырлахын, Алла бірха. Һеҙҙең өсөн хәҙер Башҡорт халыҡ йыры Уралдың бер варианты. Боронғо Урал.